Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda amma ba'd. Segenap pemirsa dan segenap mahasantri Ma'had IAIN Tulungagung yang kami muliakan dan yang semoga selalu dimuliakan oleh Allah fitini wa dunya hatta akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Baiklah, mari langsung saja kita mulai pembelajaran pada pagi hari ini dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan semoga pembelajaran pada pagi hari ini benar-benar bisa membawa manfaat dan barokah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Biridhoillah wa bisyafaati Rasulillah wa bikulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi wa tarbiyatihi. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sholatul musafiri ay hadihi sholatul musafir. Utawi iki ku mertelaake salate wong kang lelungan. Menjelaskan tentang sholatnya orang yang sedang bepergian. Al-qasru tawi sholat qasar iku yajuzu wenang. Iku yajuzu wenang lil musafiri ketuwe wong kang lunga safaron kelawan lunga tawilan kang dawa tawilan kang suwe. Marhalata ini tegese rong marhalah utawa rong pos. Wenang apa ayak sura yen to ngosor sapa wong. Apa yak sura yen to ngosor sapa wong ngosor as-sholata ing salat ar-rubaiyata kang bangsa 4 rakaat. Ar-rubaiyata kang bangsa 4 rakaat ila rakaataini dikosor ila rakaataini maring 2 rakaat. Liqaulihi krono dawuhe Gusti Allah Ta'ala halim maha dhuwur sapa Gusti Allah rupane dawuh wa idza darabtum fil ardi falaisa 'alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Wa idza darabtum lan ing dalem nalikane lunga sapa sira kabeh lan ing dalem nalikane lunga sapa sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Fil ardi ing dalam bumi falaisa mongko ora ono iku alaikum ing atase sira kabeh. Iku alaikum ing atase sira kabeh apa junahun dosa. Apa junahun dosa antaksuru ing yen to ngosor sapa sira kabeh. Apa antak suru yen to ngosor sapa sira kabeh minas sholati saking salat. Wa qali lan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hayna masuila ing dalem nalikane to ing dalem mangsane den takoni sapa Kanjeng Nabi den takoni an sholatis safari saking masalahe salat ing dalem lelungan. Rupane dawuh sedekatun tasaddaqallahu biha alaikum faqbalu sedekatahu. Sedekatun ay hadihi tegese utawi iki sholatus safar iku sedekah. Tasaddaqo kang gawe sedekah sapa Allahu Gusti Allah biha kelawan sedekah alaikum ing atase sira kabeh. Ya faqbalu mongko padha nrimo sapa sira kabeh sedekatahu ing sedekahe Gusti Allah. Salat qasar. Diperbolehkannya salat qasar bagi seorang
musafir, yaitu ketika bepergiannya tidak kurang dari 2 marhalah, 2 pos. Ada berapa atau sebenarnya 2 marhalah itu? Kalau kepastian atau ukuran secara pasti atau secara konkret ini ada beberapa ulama yang berbeda pendapat. Ada kalanya yang mengatakan kurang lebih dari 80 km, ada yang mengatakan 89, ada yang mengatakan 90. Bahkan mayoritas ulama mengatakan 2 marhalah itu adalah kurang lebih 119,9 km. Seenaknya ya 120 km itu. Nah, sholat yang diperbolehkan diqashar adalah sholat ar-rubaiyah, yaitu sholat yang sebangsa 4 rakaat. Selain 4 rakaat itu tidak boleh diqashar. 4 rakaat boleh diqashar menjadi 2 rakaat. Kemudian kalau 3 rakaat nggak boleh diqashar menjadi 2, apalagi yang 2 rakaat diqashar menjadi 1, itu tidak boleh. Lah hukum jawas, hukum diperbolehkannya qashar bagi seorang musafir ini berangkat dari firman Allah yang berupa wa idza darabatum fil ardi falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Ketika kamu dalam keadaan bepergian, dalam kondisi menjadi seorang musafir, maka tidak ada dosa bagimu ketika meringkas sholat. Dan juga berangkat dari sabda Rasulullah ketika beliau ditanya terkait tentang sholatnya orang musafir, sholat dalam kondisi bepergian. Jawaban beliau adalah shadaqatun tasaddaqallahu biha alaikum faqbalu shadaqatahu. Sholat qashar atau sholat seorang musafir itu adalah sedekah dari Allah, sehingga maka ya faqbalu shadaqatahu, atau ya maka terimalah sedekah dari Allah tersebut. Dalam artian ya sebuah apa kemurahan lah, sebuah rukhsah, sebuah kemurahan dari Allah ketika bepergian. Tapi ya semuanya itu ada syarat-syaratnya. Surutu sihatil qasri utawi piro-piro syarat sae ngosor salat. Utawi piro-piro syarat sae ngosor salat iku al awalu utawi kang awal iku ayakuna yen ta ono. Iku ayakuna yen ta ono apa safaru pelungan, apa safaru lelungan atau pelungan fi huiri iku fi huiri maksiatin ing dalem sakliyane maksiat. Asaniatu ta kang pindho iku ayan wiya yen to niat sapa wong al qasra ing ngosor ma'al ikhrami ing dalem sartane takbiratul ihram. Asali satu ta kang kaping 3 iku alayak tamma yen to ora makmum. Iku alayak tamma yen to ora makmum sapa wong bim utawa musafir ora makmum bimukimin kelawan wong kang salat sampurna utawa wong kang salat mukim utawa salate wong kang mukim. Jadi dalam salat qashar itu ada beberapa syarat. Yang pertama adalah ayyakuna as-safaru fi hadil maksiat. Bepergiannya ini bukan karena melakukan kemaksiatan. Jadi ketika seseorang semisal dari Jawa Timur ke Jawa Barat, nah tapi bepergiannya niatnya karena maksiat. Semisal dari Jawa Barat, niat dari rumah berangkat Jawa Barat adalah tujuannya ketika di Jawa Barat nanti akan mencuri atau merampas harta orang. Nah itu sebuah bepergian yang karena melakukan kemaksiatan. Ketika bepergian yang semacam itu, maka tidak diperbolehkan untuk melakukan sholat qashar. Yang kedua ayanwi al qasra mal ihram. Yang kedua yaitu niat qashar. Di ketika takbiratul ihram itu niat qashar. Yang ketiga alla yatamma bimukimin. Yang ketiga adalah tidak bermakmum pada orang yang menyempurnakan sholat. Al jam'u fis safari.
Al jam'u fi safri ai hadi al jam'u tawi iki ku mertelake jamak atau mengumpulkan salat fi safari ing dalem pelungan. Wa yajuzu lan menang apa al jam'u jamak fi safari ing dalem pelungan atau wili kang suwe utawa kang dawa. Fa ijma'u mongko kena jamak sapa musafir baina dzuhri ing dalem antarane zuhur wal asri lan ngasar. Wa bainal maghrib lan ing dalem antarane salat maghrib wal isya lan ngisa. Oleh wenang jamak takdiman kelawan jamak takdim wa takhir lan jamak takhir. Kemudian dalam kondisi bepergian seorang ini boleh melakukan sholat jamak. Nah, diperbolehkannya sholat jamak ini adalah ketika bepergian yang jauh. Wajma'u sehingga boleh menjamak antara sholat zuhur dan sholat asar, kemudian maghrib dijamak dengan sholat isya. Baik nanti jamaknya segera jamak takdim ataupun jamak takhir. Syurutu jam'i takdimi utawi pira-pira syarate jamak takdim. Utawi pira-pira syarate jamak takdim iku al awwalu utawi kang awal iku at-tartibu tertib utawa urut-urut. Sehingga fala yajuzu mongko ora wenang apa takdimul asri dinginake salat asar ala zuhri ngerekake ing atase salat zuhur. Wala isya lan ora kena dinginake salat isya alal maghribi ing atase salat maghrib. Asaniyatu ta kaping pindho iku niatul jam'i niat jamak fi sholati ing dalam salat al ula kang awal. Asali satu ta kaping telu iku al muwalatu nuli-nuli. Iku al muwalatu nuli-nuli bihaitsu la yafsilu kelawan sekirane ora misah sapa musafir bainahuma ing dalem antarane salat loro, ora misah bima kelawan zaman ya sa'u kang amot apa marok ngataini ing 2 rakaat. Arabi'atu ta kang kaping papat iku ayakuna yen to ana sapa wong iku musafiron. Wong kang musafir itu iku musafiron kang lunga fil ula ing dalem salat kang awal wa inta aqdizaniyati lan ing dalem nalikane angkat kang kaping pindho. Syarat jamak takdim yang pertama adalah at-tartibu tartib. Sehingga fala yajuzu tadimul asr-adzuhri wal isya alal maghrib, sehingga tidak boleh mendahulukan ketika menjamak antara asar dengan zuhur, tidak boleh mensolatnya mendahulukan asarnya. Begitu juga ketika menjamak maghrib dengan isya, tidak boleh mendahulukan sholat isyanya, harus tartib. Berarti ya zuhur dulu kemudian asar, atau maghrib dulu kemudian isya. Yang kedua niatul jam'i fi sholatil ula. Syarat yang kedua adalah niat jamak fi sholatil ula, ketika niat jamaknya disyaratkan niat jamaknya ini berada pada sholat yang pertama. Yang ketiga al muwalatu, harus mualah nuli-nuli berurutan. Lah gambaran mualah itu bihaitsu la yafsidu bainahuma bima yasa'u ngataini. Sekira gambaran mualah ini masih dihitung mualah sekira antara sholat satu dengan sholat yang kedua, misal antara sholat zuhur dengan sholat asar itu tidak ada pemisah, sekira pemisahnya itu cukup untuk melakukan sholat 2 rakaat. Ketika pemisahnya ini cuma enggak lama, sekiranya tidak cukup untuk sholat 2 rakaat, ini masih dihukumi mualah. Yang keempat adalah ayyakuna musafiran fil ula wa indak disania. Yang kedua adalah syarat yang keempat adalah orang yang melakukan ini harus berupa orang musafir fil ula. Jadi ketika sholat yang pertama itu masih dalam kondisi musafir ketika niat yang awal. Wa indang disaniyah, juga ketika melakukan akad yang kedua yang keduanya. Syurutu jam'i takhiri utawi pira-pira syarat jamak takhir. Utawi pira-pira syarate
jamak takhir iku al awalu ta kang awal iku niyatu takhiril ula, niat ngakhirake salat kang awal fi waqtiha ing dalem wektune ula. Azaniyatu ta kang kaping pindho iku dawa musafari langgenge lunga ila itmamis sholataini marang tumeka maring sampurnane salat loro. Adapun syarat jamak takhir yang pertama adalah niat mengakhirkan sholat yang pertama, niatnya fi waktiya, berada di waktu yang pertama. Semisal pada waktu maghrib ingin jamak takhir lah, pas waktu sholat masih waktu sholat maghrib itu niat, saya niat maghrib istilahnya gitu, niat maghrib, niat saya jamak takhir nanti di sholat isya gitu. Dan niatnya itu ketika berada di waktu sholat maghrib. Yang kedua adalah fusafar ila itmamis sholataini. Nah, itu ketika yang syarat yang kedua harus apa? Ketika melakukan sholat yang kedua atau melakukan sholat keduanya ini masih dalam kondisi musafir, harus masih dalam kondisi musafir. Mungkin untuk pembelajaran pada pagi hari ini cukup sekian. Kalau masih ada beberapa yang baru dipertanyakan seperti biasa, bisa langsung kirim ke WA kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhiru qauli wa ma taufiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Kami segenap keluarga besar Majelis Taklim Ngaji Santai mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.